皆さんこんにちは、K.Angel です。お元気ですか？ 2021 年1月ももうそろそろ幕を閉じようとしています。今日は正式に本当に久しぶり、1年ぶり近く、1年ぶりぐらいで開催するネオグリマー、ポルトガルのネオグリマーと一緒にプライベートなウェビナーアセンション2021を行うことを正式に皆様にアナウンスメントさせていただきます。今まで参加してくださったことのあるソウルファミリーのメンバーの皆様、また今回は初めて知りました。実際にネオというアセンション行動を2年前に受け取って世界中にシェアしてくれたネオグリマーという人物は一体どんな人なんだろう、どんなことを今回もまたは今回シェアされるんだろうと、もしここに導かれて興味をそそられる、とても興味があると感じられる場合は、ぜひこの新しい2021年アセンションウェビナー、プロミスオブアセンションウェビナーネオグリマーのプライベートのグループの中にぜひ参加していただければと思います。お申し込みは www.divineangelplace.net でお申し込みをもう開始しました。数に限りがあります。そしてもう日にちは迫っています。あと1月弱となりました。バレンタインデーが終わったその週、2021、2月の20日、222、ツインフレームのナンバー、そしてとってもパワフルなシンボリック、意味のあるナンバーのこの日、みんなでソウルファミリーの仲間たちでつながって、ネオがどんなことをシェアされるか、彼はいつもオーセンティックに正直に真実を伝えてきました。ほとんど彼がウェビナーの中、プライベートウェビナーの中でシェアされたことは現実となっています。今回もネオは、みんなに彼なりの彼が見た世界、今世界でどんなことが起こっているのか、政治のことも少しは触れるかもしれませんが、主にスピリチュアルなコミュニティの中でどんなことが語られ、それは実際に真実であるのか、そんなことをネオが歯に衣を着せずオーセンティックにシェアしてくれます。ネオからのメッセージもあります。ぜひこの2021年2月20日土曜日、日本時間の5時から7時半の予定であるPromise of Ascension 2021ウェビナーに参加してくだされば嬉しいです。これからもどうぞよろしくお願いいたします。Hello to all of our friends in Japan. Really glad to be here and to do another webinar. And yeah, we have many things to discuss. So what do you think mainly you would like to share with people this time? Yes, what I'm going to share with people is something that it cannot be shared in public space due to censorship of multiple kinds. I want to take a deep look and what's behind all of the charade around us with the world governments and why is everyone locking down and that stuff. And that can be shared publicly. They have to be shared in a private space. And I hope people join in if they want to take a glimpse of what's going on behind the world stage. I'm going to talk about time, understanding time. It's very important to understand cycles of time and why we're living through this. Also, the spiritual nature of what's going on, because there's a permanent deception between the spiritual nature of reality. And so people are getting confused and deceived by messages, the continuous overwhelming content that people are putting out there that are conveying this idea that everything is fine and that it's all about love and things like that, when that is not the case. That is just not the case. There's a spiritual war going on. It always have been, and we need to understand in what side of these factions
we need to be, so that we can make a judgment call and a choice in our minds and heart to choose to go on the right path, and do not let ourselves be deceived, because deception is everywhere and it's part of the game of life. This is a game, and we're all doing our parts. We're all acting our characters. So it's really important to choose what character do we want to be and what side do we pledge alliance. And I don't agree with what people are going on right now, because people are going with the dictatorial, the dictator side of it, of doing and complying and obeying. And that's not a system that will lead you to freedom. This is a system that will lead you to more a slave, to become completely enslaved by these people and entities. So we should address this and talk about it. So I invite the Japanese to come in. Like I said in the last webinar we did and we shared with the Japanese community, things were going to shift dramatically, and people should be paying attention, and then just try to live, just try to survive, just try to work with this shift, because things were going to get crazy. And the more time passes, the more crazy stuff has become. We see the news. So I even told them to shut down the televisions. I remember saying to them, don't watch the news whatsoever, because that enters your mind and you have a perception of reality that is based on fear because of this propaganda. It's a big propaganda machine going on worldwide. So the more we do that, the more we lose the connection to ourselves, to our higher selves. And that's what we need to be looking for, so we can move on and pass these very difficult times. So it's a big invitation. I hope they all join in, and I'll be looking forward to seeing them and share what I know and my visions to the Japanese community. So thank you guys. You're welcome to join. Thank you, Neo. あくまでもネオがネオの視点から見たネオの見解をみんなにシェアしますが、これが絶対的な真実であるとは、言えないと思います。でも今世界で何が起こっているか、またスピリチュアルなコミュニティの中で伝えられていることが本当に実際に真実であるのか、それらをネオが、みんなにプライベートなグループの中でシェアしてくれると思います。ぜひこのウェビナーに、サインアップしてください。2月20日、来月2月20日の土曜日です。バレンタインデーの終わったその週の土曜日に、日本時間の5時から7時半の予定で、Ascension 2021 with Neo Glimmer、ぜひサインアップして参加してください。Thank you, Neo. Thank you, everybody. Thank you, everybody. Sayonara.